Rimchaksoa ripengrang sakantikon angni channel-na nimia gitalgipa video-na. Angni bimung Dolson D Sangma ong·a. Da·alni video-de ripengrang an·ching YouTube channel kulia ong·ode mai mai application-rangko nanggen aro mai mai application-rangko nanga, jeko aganode an·chingni YouTube channel-ko jakkalna gita mo, jeko aganode video editing ka·na, video shooting ka·na, thumbnail tarina, ning video upload ka·na ba comment ba nana rokom application-rang mo, jeko aganode an·chingni YouTube channel-o nanggiparangko anga na·songna da·al na·songna skiatgen. Degimin na·songba YouTube channel kulina ba chalaina sika ong·ode ia video-ko nia ja·man na·song start ka·na ba chalaina man·gen mo. Degimin YouTube account kuliani dongja ripengrang, degimin kulianiko na·song nina sika ong·ode anga ia video-ni description-o on·atenga, ong·jaba na·song angni channel-chi direct napangeming nibo mo, maikai YouTube channel kulina nanga ingipa donga unon. Degimin uako nibo, anga step by step skia mo, jeko aganoden. Degimin bilongen interesting ripengrang, an·ching YouTube channel kulina ba YouTube maibana sika ong·ode, chalaina sika ong·ode na·song u·ie ra·na nangchenga mo, mai mai application-rangko nanga aro badige jakkalna nanga mo. Degimin anga na·songna ia video skiaha, degimin anga da·ororo video upload ka·jaenga ripengrang, degimin net-ba bilongen problem ong·enga mo, degimin na·songba ma·siengen baditana problem ong·enga an·ching jolo mo, degimin somoiko waste ka·gija hai video-ko nina mo, degimin angni channel gital ong·ode jeko ono subscribe ka·bo mo, aro nikenggipa bell icon-koba press ka·bo ne, jedakode angni video notification-ko man·sona gita mo. Hai indide somoiko waste ka·gija video-ko nina, let's start. Da·o an·ching mobile screen-ona re·baha, degimin angni YouTube screen-ko dal·gipa unosan na·sonaba dal·e aro rongtale niken ne ripengrang. Degimin an·ching application-rangko download ka·na nanggen, degimin chu·gimik application-kon Play Store-o man·gen, degimin application-rangni bimingko mai minga da·o na·song niangbo mo. Degimin an·ching video upload ka·na skangba video tarina nanggen, video tarina skangba, edit ka·na skangba, an·ching shooting ka·na nanggen, aro thumbnail tarina nanggen, ia chu·gimikkon anga na·songna agangen mo. Degimin na·a video camera-chi video shoot ka·na am·a ong·ode, na·a mobile-chi taria ong·a ong·ode mo, nang·na Open Camera ine minga ia application-ni bimingko, degimin ia application-ko nanggen, na·song ia application-ko nanggen. Degimin iani tutorial anga chu·gimikkon angni video skia donga, degimin channel ning·atchi na·song re·angeming angni video-ko nibo mo, degimin chu·gimik tutorial-ko anga skia. Degimin ia application-ko nanggen, degimin ian number 1 ong·a. Aro degimin na·a screen record, da·o na·song angni video-ko nienga, anga screen record ka·eming na·songna talatenga ba ma·siatenga mo, degimin dake dake na·ba video shoot ka·na ba tarina sika ong·ode na·songna screen recorder-ko nanggen mo, jeni bimingan ong·a Super Screen Recorder, iano na·song nikenggen, anga na·songna highlight dake mesokatna mo, degimin ian Super Screen Recorder ong·a, degimin iako na·song on ka·eming na·song, na·songni mobile-o jekon skia uko record ka·eming na·song upload ka·na man·gen mo. Degimin da·o ong·aha mobile face cam shoot ka·aniba aro degimin recording screen record ka·e wataniba mo, jeko aganode. Degimin da·o na·song nanggen video-ko edit ka·na mo. Edit ka·nara maiko nangenga, degimin na·songna anga mesokatna. Ia KineMaster minggipa application-ko na·song nanggen mo. Degimin ia application-koba na·song Play Store-niko man·gen. Degimin na·songna anga da·o mesokatna highlight daken. Degimin ian ong·a KineMaster mo. Iko nanggen. Degimin iani tutorial-koba anga skia donga. Degimin video channel ning·atchi na·song re·angeming skibo maikai video edit ka·na nanga ingipa donga. Degimin uko na·song full tutorial-ko nibo mo, maikai edit ka·na nanga. Uno na·song ma·siaigen mo. Degimin iako nanggen aro degimin video edit ka·ani da·o ong·aha mo. Video edit ka·an ja·man na·song thumbnail da·oba tarina nangkugen mo. Degimin thumbnail-ara maia na·song chanchinoba donga. Degimin YouTube open ka·o na·song bang·a video-rangko nikenga. Degimin video na·song picture nikenga mo. Ua photo-ko nikenga. Uade photo-sa ripengrang. Degimin ua photo click ka·osa video play ong·enga. Degimin ua photo-ko tarina, thumbnail-ko tarina na·a maiko nanggen mo, mai application-ko nanggen? Uan ong·a PixLab ong·a ne ripengrang. Degimin na·a PicsArt-oba na·a tarina man·a. Degimin uan video edit ka·aba na·a KineMaster-oba man·a. Degimin PowerDirector-koba jakkalan, degimin easy mode-ko anga na·songna aganatenga mo. Degimin PixLab-ko na·a jakkalbo nang·ni YouTube thumbnail tarina. Degimin iani tutorial-koba anga taria donga. Na·song video ning·atchi re·angeming nibo mo. Degimin ian ong·a ia application-rang aro uni ja·mano na·a chu·gimikkon taria ong·ahani ja·mano na·song maming dakna nangjaha, degimin video da·ode upload ka·na nanggnok mo. Degimin upload ka·nade na·song YouTube-oba man·a, degimin Chrome browser-oba man·a ne ripengrang, degimin ian ong·a YouTube, degimin ian ong·a Chrome browser mo ripengrang. Degimin altu batade angade upload ka·jonga pangnan maiba Chrome browser-o mo, jeko aganode rang·sano gimik chu·gimik kamko ka·na man·a an·ching mo Chrome browser-o. Degimin maikai video upload ka·na nanga, uni giminba anga video taria donga, na·song re·angeming link-ko on·atenga description-o, ong·jaoba na·song channel ning·atchi rapangeming nibo mo. Degimin aro na·song video upload ka·a ja·man thumbnail maming maiba ja·man na·songna comment-rang sokbaengode ba nang·ni video-ko na·a edit ka·pilna, Jeko aganode nang·ni description-rangko na·a sepilnaba change ka·na ska ong·ode na·a simply thumbnail-rangko change ka·na ska ong·ode simply na·a ia YT Studio-ko nanggen ne ripengrang. De iano na·song nikenga, anga highlight dake mesokna na·songna. Ia YT Studio ripengrang application-ni bimingko minga. De ia application-ko na·song download ka·na nanggen. De ming jean comment ka·enga nang·na ua comment-ko reply ka·na ba like ka·na ba loves maibarangko on·atna na·a ia application-ko nanggen mo. De ming chu·gimikkon na·a maibao man·gen mo. De ming na·a Gmail deto donggen mo, Gmail-rang deto dongan. De ming application-ko download ka·na de na·a Play Store-ko jakkalbo. De ming chu·gimik application-ko na·a Play Store-o man·gen, uchiniko re·ange ming download ka·aibo. De ming adita application-rangkode anga link-ko description-o on·atenga mo. De ming iasan ripengrang da·alni video de, de ming video-ko name nika ong·ode like, share, comment ka·bo mo. Aro na·a angni channel-o gital ong·ode channel-ko subscribe ka·bo, jedakode indigipa helpful aro interesting video-ko man·sona gita mo. De indide mitela.